3, 2, 1, 9, bew. Diolch seo Broin ag léamh na nuachta arís as Meiriceá. Cé gur bé an naoú lá fichiid me an fór 2015 inniuh, ba mé ag léamh ceanlainte na nuachta ní. Ní raibh an támach an bhrean nuair an nuachtún lá ní go fóil. Nus agus I bhídne ní bhaid mé ag léamh mór an daobh inniuh ach D'ime an pápa reis chun na Hiodáile is dócha as Philadelphia. Nóide cé nach ramuideach 2010 nó mar nas Manhattan is beag cainte a rinneú faoi an seo geantar Nuacht ach geantar New Jersey gan leis cin in Nuacht níl sagam ach chaisi lá I chéad cuairt go Meiriceá áit nach rá cleacht ag iníochar. Má tá sé 68 milliúna d'aois níor chuir sin stop leis iníochar. Bhí scéadal mastach ach buchasúil gur bhain sé tainmh as a gcuairt. Dar leis agus ag réiteach le fágáil gur raibh a chroí lán le buíochas agus dóchas a dúirt sé agus ag fágáil. Deanann pápaí go maith cuairteannaí go Meiriceá. Fiú an pápa Benedict 8 milliún óhin d'fhaighde leis Yankee Stadium a líonasús. Fiú man bhfuil sé leach ó charismatach agus atá Francis. Ach ba dhí cheist bóid cé mar is stiúrthach sé tríd an garí míonach tá orbe síl polítíochta Meiriceá ba chosúil go raide go maith leis. Fiú agus faction láidir cait le ceach cumádach ag seath bhína ai mar gheall a folasathe díobh na timpeallachta agus le héad. Banú tuisle as, sé sin heisli sé, dar leis na meán, go háirithe nuair a bhfuil sé na háspaig díobh mar a lámhseáil siad an ggéirchéim míúsáid páistí. Ach maidin an dónaí bhúil sé le híbertaí míúsáide. Scéal se bhaingean pictiúr leis scéal freisin agus deir siad ar nó bhfuil 1000 focail nach pictiúr agus tá 1000 focail sa cheann seo. Prís níl le feiceáil ach lámh an fápa agus lámh phríosúnaí. Agus is léir ón atúnaí agus an banda rusta ar an lámh gur príosúnach an duine eile. Churba an pápa pronsís stoch an smuoine sin. Bharóg ar na príosúnaí agus dáisc sé lámh a leo.
Sinné an chéad scéal dúdach an New York Times inniuh. Scéal I bhide dó. Tá na tíortha ag déanna chóréití sna náisiún Aontaithe daobh na timpeallachta agus tugann na figiúrí nua ó na gealúintí atá tugtha ag na tíortha timpeall an domhan fis go mbeidh an domhan ag taobh 600 Fahrenheit in ainneoin na mearta atá molta ag na tíortha seo. Agus dá sin go dtiocfaidh tubaistí as idir aspa bhia agus díomha plandaí agus ainmhithe. Sin focail a hainaíonn deamanis díomha. Siúfar na figiúrí seo, well, díomha is dócha inné agus ba chomhdháirliú ábhuail go raibh an pápa Proinsias sna náisiún Aontaithe in Nuacht ag an am chéanna. Dar leis pápa Proinsias agus na daoine eile caithfear teacht chóréití bunúsacha chun daileáil leis an timpeallacht. Scéal bhide an Rúis agus an Síria. Tá an Rúis rééis teacht an éire dua na tíortha iarthacha agus iad ag fógairt chóréití idir an Iarraich, an Íráin agus an Síria díobh eolais faoi lucht scéimhdeóireachta IS. Is léir le fada go bhfuil an Rúis ag críomhú sa bhean airthar. Fós féin agus is ag seirbhí eolais na Stáit Aontaithe go raibh buin oifigeach Rúiseach in Baghdad, Mob Baghdad, sílim gur bhé sé gur fágú na Stáit Aontaithe ag strachailt ní raibh na Stáit Aontaithe ag súil go mbeadh an Rúis ag fógairt chóréití mar seo. Labhair mé faoi seo théanna agus an chuí ina bhfuil an Rúis ag tuairt tacaíochta do réimeas Bashar al-Assad trí adam thuairt mar chúitimh tá al-Assad ag ligeann don Rúis leanach de raí le bunáit cabhlaí agus tá na Rúis rééis chur leis an méid gníomhaíocht a tarsúil acu in bunáit éarórsa naca le tacaíoch. Chuireadh scéala an go réiteach an cócheilg seo idir an Rúis agus na tíortha eile
I ngánis na stáitianta agus tá náire Meiriceá dá réir. Rithim mé tapú I réis go dtí an scéal sin faoin timpeallacht. Go bhailech ísleofar taobh domhanda go dtí 96.3 céim Fahrenheit faoi dheire an chéad seo má thiomsaítear na gealúintí a thug na tíre go léir. Sé sin is uimhir tiomsaíoch an uimhir sin. Má thugraíonn ceannair bide duine tíre gan páirte ghlacha sna bheartais seo. Cábhas céchóthart agus a éireoí tuacht an domhan. Scéal náisiúnta an turas seo bhainteach leis a ggógáil. Mar is siúil do cháchanis tá ceann chomhairle na stáitianta nó ceann chomhairle teach na nionadaithe cibéid an bhéanaar tar éis a Meiriceá agus tá sé seo tar éis an scéalt sin idir lucht na cían deise agus lucht an láir sa pháirtí poblachtánacha. Náit an teas a hiúnú. So tá géirithe leis teannas agus an deilt idir etní an pháirtí poblachtánaí. Bhí táin pártaí poblachtánacha bródúil as próiseas an pháirtí a bheith ordúil ach ní achas ordúlacht bith ó le blianta fada ach go háirithe ó dógair an túsal bhéanaar go raibh sé Meiriceá. Fágann sin nach bhfuil gamailscil. Idir an dálín tá ceathrar déag ag lorg ainm nuachtáin an pháirtí poblachtánaí go fóil. Agus I measc na triúr atá chun cínsar sin nílach rud amháin I go tianta acu. Ní raibh eifig tofa acu a riamh. Cuid mhaith de na poblachtánaí I dteach na nionadaithe is daoine iad theas I n-éirealtais agus aithrithe bunúsacha I dtaobh maoinú stáit. Agus tá soort nua bruntóir go bpáirtí poblachtánacha anois a bhfuil cead ag méideannaí do bheasara airgid a dheonú do achtas bith sa pháirtí sin. Agus tá sé seo tar éis gearra faoi chuacht agus táhacht an pháirtí lárnaí. Sa ghearrsíomhse bheidh sin níos éasca don úsar bhéanaar nó do
údarás an fáirtí phoblachtánaí, Bertas muoinethe bhrú tríd ach tá faltanas sa fáirtí phoblachtánaí aire chódléir sin inis gur cosúil go bhfuil an fáirtí ag titim isteach sa difigán i gceart. Idir an dá líon tá lucht láir an fáirtí ag brú rais ach neosaí síl an féidir leo nó bhfuil sé ró dhéanach don fáirtí fannacht le chéile. Scéal stáit seachas na stát faoi phríosúnaí amán míúsáid dóibh sa phríosún agus chomh láidir is atá na ceard chumainn na bhardéirí agus chomh deachar is tá sé dá réir sin na bhardéirí a bhrise as a bhoist. Bhainneann an scéal seo le fear dar ban Ramón Fabián agus dúrú leis fannacht ciúin agus na Gardaí ag cóirimh na bríosúnach. Bhí an túsal Fabián ag caint le duine eile go cinnte ach ní hillan iompar mar sin an píneó sa fuair sé. Tá go amach as náit é áit nach rá ceamaraí slándála agus thug an teifigach Michael Bukowski kicks na magarlí dó ar bhéigean don úsal Fabián mánliacht a áil ina dhiaisce. Hit an túsal Fabián mar a hiicfí i bhaintais. An rud bheasa faoi seo ná gur chuireadh in aibhbhalla é áit nach raibh sin an feiceáil céir de bhí teacht agus thug an túsal Bukowski kicks na magarlí dó ó chúl anas Norvéidir se bheith éic. Neachar seach splanc solas agus ní chéad rud eile. Ní raibh sin mór an eile eiceáil ach chilín. Ní léon scéal eile sa nuachtán inné agus mar sin roimh mé as an tuairisc nuachta seo don láinneamh tí máirt an júlá fichiad mí bhean fór 2015. Dálann scíl tá an aimse fós te nuair a laghad tá sé teis agus brochalach amach sin ach tá sé schamalach freisin agus táthar ag túrbáistí go lua. Tá sé na trimachán seo nuairse agus tá réir sin tá báisteach i teastáil go géir. Sin é mo chuid siad an láinneamh go dtí go bheice mu i chéad arís goim beannachtaí dé ar go léir agus go gcódaí díosibh slán leis.